Barcelona katedraali õnnestub ka seespoolt vaadata. See on tõesti kaunis keskaegne kooti ehitis joobnustavate võlvidega. Kaunis vitraaž pea sissekäigu peal. Ja muidugi, mis südame eristi soojaks teeb reklaami inimesel, on see, et nähtavale kohale on paigutatud paradiisi reklaam. Tere tulemast paradiisi. Annetage meile ja me garanteerime, et teie elu on igavene kaunil Lõunamere saarel koos imearmaste kaaslastega. Ja loomulikult nagu ühes korralikus katoliku kirikus peavad olema ka pihikambrid, tõsi, need on pisut raske praegu vaadata, sest tegemist on täiesti pimeda ruumid, aga just asus siia sisse preester, et pisile tunnud tädi liistule tõmmata.